ជាជារួមក្នុងកម្មវិធីអាជីវកម្មចំនួនថ្មីថ្ងៃនេះចា៎ហើយកម្មវិធីយើងថ្ងៃនេះគឺនិយាយពីវិបត្តិជាឱកាសអាជីវកម្មចា៎វិបត្តិជាឱកាសបើយើងគិតនៃនេះប្រហែលជាមានបងប្អូនអ្នកស្ដាប់យើងឬក៏ម្ចាស់អាជីវកម្មមួយចំនួនហ្នឹងគាត់គិតទៅដល់រឿងពាក្យថាឆ្លៀតឱកាសបាទតកតងទៅនឹងនៃនៅក្នុងការឆ្លៀតឱកាស នឹងវិបត្តិនៃអាជីវកម្មនេះខុសគ្នាយ៉ាងដូចមិនដឹងដែរចាអាចជួយពន្យល់បានទេចាបាទអរគុណបាទចាเรื่องពីផ្សេងគ្នាអញ្ចឹងបានថ្ងៃមុនខ្ញុំឡាយលេងពីរឿងនឹងដែរមានម្នាក់គាត់សួរប្រហែលជាគាត់យល់ថាការឆ្លៀតឱកាសនោះឯងចាអញ្ចឹងមែនទែនឱកាសផ្សេងការឆ្លៀតឱកាសនោះផ្សឹងអ្នកឆ្លៀតឱកាសគឺភាគច្រើនមានបំណងមិនល្អចា ដូចជានៅស្រុកថៃប្រហែលថ្ងៃមុនហ្នឹងល្បីពងមាន់ឡើងថ្លៃដោយសារពួកឈឿតឱកាសនិយមខលខូចនោះយើងអាចនិយាយថាមនុស្សទុច្ចរិតក៏បានដែរដែលមានគេហៅថាចរិតមិនបរិសុទ្ធឬក៏មិនមានគុណធម៌គាត់ស្តុកពងមាន់ទុកហើយគាត់លក់ថ្លៃអញ្ចឹងក៏ចលាចលពេញស្រុកថៃហើយខ្ញុំជឿថាប្រទេសណាក៏ប្រទេសដូចប្រទេសណាដែរករណីនេះរដ្ឋាភិបាលអាចមានសមត្ថកិច្ចក្នុងការ จัดการชมพูบุคคลแบบนู้นคือปุ๊ชิดโอกาสนิยมมันหล่อทีในขนมกูลมนองในยืนในเยี่ยมบัตรคือโอกาสนี้จังยีธากรูชมตายจะประดำธากะมวยมีนมกปีจังทอมดาได้ลอยยืงกว่ามกปีได้มกขังมกขังมกให้ขังขนองจังรอวิบัติต่างหลายวิสัตย์แต่ปรอเนื้อโอกาสมวยโดยแผ่นใดยืงจังตุ่มมอมแต่ยืงคลายจะแผ่นใดนู้ชมลือธาเนื้อตะเกาะ ตะเกาะสลบในเรือแผ่นใดนั้นดูจะใบโรยเลียนฉน้ำแผ่นใดนั้นนะตะเกาะสลบใบโรยเลียนฉน้ำเปิดได้สลบคลางตัวหมาไม้ไปจับดามกระดาษตัวตุ๊กเจงหม้อมันเรือเลียตะเกาะตัวจับดามเจงจิตตะสมดเจงจิตอันนั้นคลายเจียมเป็นชีวิตอย่างเช่นบางส่วนเจียมันมีการกรอบในตะเกาะใบโรยเลียนฉน้ำที่ บุคคลข้อตัวเลยที่ช่วยสมศิษย์ไร้บรรพจำใบโรยเลียนฉน้ำอย่างเช่นบ้านก็เกิดจีออกซิเจนก็เกิดจีชีวิตมนุษย์สัตว์ในเรือแผ่นใดนั่นอย่างเช่นโดยขณีข้อมส้มเลือกเรื่องมาจำนวนอุทิศทาลูกลีกสิงบองโอนเนี่ยสายเชี่ยวคางโรบอโรซีอาชีพกรรมสกอร์ก็ได้ก็เจงปีกรรมก็รุ่งจะพลาสติกมุ้ยกลายมากดคลายจิตใจรุ่งจะพลาสติกตามระยะกดคอมทัวร์กา ปีดองโดยสากดกรอนังไห้จังโอเคก็คือคอมโอเคก็คือคอมบุษณ์กดครอให้ก่อนมันคอมรอกะปีเพียบไกรกรอตั้งที่ก่อนหนึ่งกรอมาชีวิตจังกดเรือผมรักล้วนไงกรอนคลายเคียถ้าไกรรูปจะกาจังกากระดาษได้ยังปลาเรือพุ่มลูกได้สะอาดนั้นเพียบจะเริ่มจีรบกอดให้กรอยเมาได้ก็คลายอยู่เนี่ยมีนจริงเกนเสียงไห้นู้ดูได้สาอาจารย์นักตรอบในบัตรกายผมเปิล เป็นนู้วิบัติใดแฉะจ่อเกียร์แฉะจ่อกอดประมูลติงบานจรานเหมือนเดิมยังเปิดแต่พอดวิบัติโน้กอดถือปันเหมือนเดิมยังใดแต่หล่อๆใดแต่สำคัญสำคัญในฮ่องกงโน้กพิจารณ์ใดแต่บอกโลกเศรษฐีลีกสิงจ้าจังในนี้ให้แต่โลกมีภาษาวิบัติคือจีออกการระบบอาชีพกรรมจ้าจังสำหรับอาชีพกรรมบอกโลกเวงโลกคลายวิบัติ เอาเตอร์จีออกการในขนมอาชีพกรรมบ้านโลกอย่างไม่ได้จ้ะขยมเมียนปีจ้ะปีดาวเดี๋ยวเดี๋ยวขยมโรซีขยมยืนปีจีวัดสันจ้ะจีวัดได้การมาฉลองการสังเครียมยืนโจมปิงหนึ่งโมงกรอลำบากกรุบเคลียนะยังขยมสอนระยะกลัวไหนดังปีเขมรเธอแต่คอมเรียนเตอร์แต่ทัวอย่างน่าริชมราทัวอย่างน่าคลายชีพมนุษย์ได้จีสะโซตรุ่งในประเทศจ้ะยังมีบัตรได้ขยมจูบใน ปีกออกมาเพียบนั้นขยมเหมือนจองเรื่องนั้นการล้างขนมชีวิตขยมหรือก็ชีวิตประชาชนขมายทีอย่างเงี้ยโอกาสโอกาสมุ้ยคือขยมบานเรียนสดปุ่งปูหล่อนะอันนั้นช่วยชมวยที่ปีไปเลยขยมโรซี่ข้างในสันทากี้การไปเชียงดอกชนะมุนนู้ขยมจูบอกวิบัติมาจำนวนเนี่ยโดยเชียร์จึงโดยเชียร์การถือปฏิกรรมโดยเชียร์การประกวดไปเชียงชราญบัตรลุ่มตะลีเรือสมบูรณ์เนี่ย ធ្វើសបោឆរអញ្ចឹងបច្ចេកខាងអញ្ចឹងឱកាសរបស់ខ្ញុំគឺខ្ញុំត្រូវតែរកអាជីវកម្មណាមួយដែលងាយជាងនឹងដែលអាចគេចផុតពីបញ្ហាដែលជួបវិបត្តិធនធ្ងរអីងាយយើងងាយនឹងដោះខ្លួនដូចជាឥឡូវនឹងផ្នែកសន្តិការយ៉ាប់មែនទែនណាយ៉ាប់មែនទែនយើងពិបាកនឹងកាយវាទៅជាឱកាសនៃសន្តិការដោយសារប្រទេសមួយចំនួនបាត់
យន្តហោះមួយចំនួនបិទចាអញ្ចឹងបើយន្តហោះបិទហើយយើងធ្វើខាងផ្នែកសន្តាគារជាពិសេសភ្ញៀវបរទេសយើងដឹងពិបាកយើងពិបាកមែនទែនផ្នែកសន្តាគារក៏ប៉ុន្តែដូចខ្ញុំជម្រាបពីមុនដោយសារខ្ញុំជួបវិបត្តិមួយចំនួនកន្លងមកខ្ញុំបែកគំនិតទៅធ្វើភូមិការតកូនជាដើមណាហើយការខ្ញុំទៅធ្វើនោះខ្ញុំទៅរកដីដែលឆ្ងាយតិចទៅ27គីឡូដីដែលអត់មានផ្លូវសំបីតែផ្លូវពីដើមខូចពីកោះ8ទៅហើយអញ្ចឹងពេលដែលខ្ញុំទៅទិញនោះដីនោះផ្លូវរលាក់ហើយផ្លូវចូលក៏អត់មានដែរអញ្ចឹងខ្ញុំទិញដីបានធូរដោយសារវានៅខាងក្នុងដីដែលគេមើលទៅថាដីហ្នឹងវាអត់ល្អអត់ស្អាតដីគេដាំស្វាយគេដាំចេកអីជាដើមចាអញ្ចឹងខ្ញុំច្នៃវាឲ្យទៅជាឱកាសចាអញ្ចឹងមានន័យថាគឺជាដំបងឡើយគឺជាចំនួនមួយដែលសម្រាប់អប់ស្តូបជាមួយចំនួនផ្នែកសន្តាគាររបស់លោកពេដោយសារខ្ញុំមើលសន្តាគារមានបញ្ហាតាំងពីឆ្នាំ2013មកខ្ញុំគិតថាវាអត់ល្អទី1មានការប្រកួតប្រជែងច្រើនហ្នឹងធំទី2ជំនាន់នោះយើងបោះឆ្នោតហើយមានការបដកម្មអីអស់អនឡាញ2ឆ្នាំអញ្ចឹងយើងពិបាកពិបាកមែនទេអញ្ចឹងហើយបាទខ្ញុំគិតទៅធ្វើរឿងអីមួយដែលវាងាយស្រួលហើយវាអត់ប៉ះនឹងអាគ្រោះគេថាគ្រោះអាចជាលៀបជាការបដកម្មឬក៏ជាជំងឺអីផ្សេងផ្សេងឬក៏ដូចរងថ្ងៃហ្នឹងតាក់ទងនឹងភ្ញៀវទេសចរកាលណាមានរឿងអីមួយស្ងាត់ដូចយើងពីដើមមានបញ្ហាសាឬក៏បាសាបាក់សៃក៏ប៉ះពាល់យើងដែរអញ្ចឹងខ្ញុំងាកទៅរកកន្លែងណាមួយដែលមិនសូវប៉ះពាល់ពីកត្តាខាងក្រៅចា៎ចា៎ចាប់អារម្មណ៍ភូមិផ្កាតកួនចា៎ខ្ញុំលឺប្រិមិត្តយើងឬក៏ fan របស់លោកនៅលើបណ្ដាញសង្គម Facebook ច្រើនតែហៅលោកថាលោកមេភូមិលោកមេភូមិផ្កាតកួនចា៎លោកមេភូមិទំរំបានคลายជាភូមិផ្កាតកួនហ្នឹងដឹងថាអូមានបញ្ហាប្រឈមអីច្រើនណាស់ប៉ុន្តែជាទូទៅបើយើងនិយាយពីផ្នែកអចលនទ្រព្យបាជាពលរដ្ឋឬក៏ម្ចាស់អាជីវកម្មផ្សេងផ្សេងឬក៏អ្នកវិនិយោគផ្សេងផ្សេងលោកមើលឃើញថាអូទៅបង្កើតខុនដូអីដីសារៀបអីទំនើបទំនើបនៅក្នុងទីក្រុងមានច្រើនមនុស្សច្រើនមកធ្វើការនៅក្នុងទីក្រុងតែអាជីវកម្មលោកផ្លាយខុសគេលោកចាប់អារម្មណ៍ដីជាយក្រុងហើយបង្កើតទៅជារមណីយដ្ឋានយើងមើលទៅបែបជាធម្មជាតិផងបែបជាកន្លែងខ្លាំងមើលខ្ញុំមើលទៅដូចរៀងទំនើបដែរយ៉ាងមានប្រព័ន្ធទឹកមានកន្លែងលេងមានកន្លែងកំសាន្តអីមានអាងហែលទឹកអីអញ្ចឹងដែរចាហេតុអីបានលោកមើលឃើញឱកាសនឹងថាដាក់ទៅដឹងតែត្រូវព្រោះឥឡូវគេងាកមកខាងខុនដូអីអញ្ចឹងហើយចាទី1ខ្ញុំរៀនខាងផ្នែកស្ថាបត្យកម្មផ្នែកស្ថាបត្យកម្មហាក់ design ហាក់សំឡងហ្នឹងចាហើយទី2ទៀតខ្ញុំរៀនអនុបណ្ឌិតខាងផ្នែកគ្រប់គ្រងទីក្រុងចាហើយកន្លងមកខ្ញុំធ្វើការនៅអង្គការសហជីវិតនឹងខ្ញុំមានឱកាសដើរច្រើនទៅក្រៅច្រើនហើយខ្ញុំចូលចិត្តមើលស្រុកគេជាពិសេសខ្ញុំលួចពីខាងថៃមកច្រើនពួកនោះចូលចិត្តការ design លក្ខណៈធម្មជាតិប្រពៃណីជាច្រើនអញ្ចឹងខ្ញុំចូលចិត្តនៅថៃខ្ញុំស្រឡាញ់ជាងគេនៅឈៀងម៉ៃនៅឈៀងរៃនៅខោយាយជាដើមដែលខ្ញុំចូលចិត្តហើយខ្ញុំដឹងថាក្រុងយើងកំពុងតែរីកការខ្ញុំទៅទិញនឹងនិយាយត្រង់ទិញដីនៅនោះមិនដឹងថាក៏បាត់ក្រុង3 4នៅទីណាទេប៉ុន្តែខ្ញុំដឹងថារាជធានីភ្នំពេញឬក៏រាជរដ្ឋាភិបាលនឹងរីកពួកខ្ញុំដឹងថាជុំវិញទីក្រុងបាងកកហ្នឹងជិត100គីឡូសិតតែក្រុងទាំងអស់ហើយធម្មតាគេធ្វើ ring road ឬក៏ផ្លូវក៏បាត់ក្រុងហ្នឹងប៉ុន្តែខ្ញុំទិញអត់ដឹងទេប៉ុន្តែពេលខ្ញុំទិញហើយមកទៅមិនដឹងថាអូដីខ្ញុំនៅចន្លោះក៏បាត់ក្រុង3 4ជាដីមួយល្អមែនទេចា៎ហើយខ្ញុំដឹងថាទិសដៅវាមនុស្សមិននៅកកកុញនៅរាជធានីទេពួកកន្លងមកប្រជាជនយើងតិចឥឡូវអ្នកជំនាញគេថាពេញជាង3លានឯហ្នឹងទូ3ពណ៌មានផ្លូវការ1លាន6លានអីមិនដែរមែនចឹងគេថាជាង3លានហើយអញ្ចឹងទីមួយទៀតជីវភាពសេដ្ឋកិច្ចយើងរីកចម្រើនមនុស្សយើងឥឡូវមកផ្ទះដូចជាឡាន2 3ឯងភាគច្រើនខ្ញុំចង់និយាយថាបណ្ណកណ្ដាលចឹងណាព្រោះប្តីមានឡាន1ប្រពន្ធមានឡាន1ហើយមិនដូចមុនឡាន1ជីមកផ្ទះទេអញ្ចឹងមនុស្សក៏អាចគាត់ត្រូវការផ្ទះមួយផ្សេងក្រៅពីផ្ទះអាចិនត្រៃដែរអញ្ចឹងហើយបានខ្ញុំគិតឃើញភូមិការតកួននឹងគឺជាលំនៅឋានទី2ដែលគាត់ធុញថប់នឹងទីក្រុងឬក៏ផ្ទះនៅពេញជាទៀតគាត់ទៅនោះទៅបានទលាញតិចទៅហើយយើងបង្កើតកន្លែងធម្មជាតិសម្រាប់លេងកីឡាសម្រាប់កំសាន្តសួនផ្កាសួនលំហែជាច្រើនដើម្បីឲ្យគាត់រីករាយនឹងជីវិតបែបគេហៅថាជនបទបែបទំនើបដល់ហើយខ្ញុំគិតថាគាត់អាចមានលទ្ធភាពទៅអូយើងធុញខ្ញុំក៏ធុញដែរចាអញ្ចឹងយើងខ្លួនឯងគិតហ្នឹងហើយម្ដាយខ្ញុំក៏គាត់ធុញដែរចាអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាខ្ញុំធ្វើគម្រោងហ្នឹងខ្ញុំថាមនុស្សភាគច្រើនវ័យពីខ្ញុំឡើងទៅឬក៏វ័យម្ដាយខ្ញុំនឹង
chỗ chất chà và nên hãy đại nhóm bậc cao cùng luôn chà chăng miền này tha ca sai chiều càng kết nâng bắt đầu chân bị cua xa lục tòa để đây hai pal bậc cao phùng cao tự quân thì mua những đại liên chia ra hay những mưa khơi tha những đang là con về đường rì chia xoay của quạt thì pi dương chịu vật khôn ai nhưng mà nước chung vinh nông cua xa mà khẽ những đang là dương trời ca cái lại cầm sàn u thế hồi dương ngày sai cả tết mình đang tới nà thì rồi tới cái biển ngày thì tỏ kia mà chụp tỏ đặt phe nữa ca bị bảy ngày rồi còn mùi sập đà và tới cả những như ngồi cái lại nà chích chích dương dương đang đến việc kiên xoay nè việc kiên xoay hay kiên xoay gì lại cái nè thom mà chi gì lại cái nè là việc bị ni chẳng cái nè chẳng những trong tới thư cái lại mỗi đại việc ni dùng mỗi thom chiết dùng mỗi nên cầm đất này vẫn đất hay vô một bị ni làm điều rộng dương tới tận đại ly còn đại cái đại dương bị này vô chỉ lại cái nè trong tri thom tới việc ăn việc lo việc miền phật bị giáo chân chẳng những kết thai cầm ruộng ấy mà nữ phía chân có chỗ chết vừa dương mà nãy cô sầm lăng hồ đang đài vùng miền nhẹ thường chẳng cuộc trong thực tình này về chỉ nói nó về ẩn miền chẳng các bạn trong kịch trong thử thư lụi cái bình nhưng kịch tham mến chỉ riêng thòm mà đá vì phố mà nữ dương group group biết cùng đợt mui riêng khều luôn bên tay cùng đợt mui rồi bắt bộ quát tê khác bắt đầu mà chi và cắm ai bà chơi ai mình chột chơi vậy chỉ đàm chẳng từ bên tay sự mẹp lốt miền cùng đợt hói ai thưa ơi chi và cam nước đào bạn lúc cất tha tại sao mua là hai a rồi có hai pol ấy khác để thưa ơi phum ca tự cuốn nước là bởi hay miền ca quan tro pi nẹt đại quạt từ prapra rồi có từ tỉnh đầy lô rồi có lô cái chả ti mua giờ trong được trong dịp miếng đang đại sao nhưng mưa sạc đào nộp pol cầm ruộng nơi sọc thay vậy nước nhưng mưa tới ai phum ca tự cuốn nước ai như chìm ra ăn chờ rồi là sọc thay thì thưa tập su nê và chấm thư ghi dùng mũi tẹt lùm hai, anh đang nhầm vô một chai bẩn đất, mình thấy nhầm trang thư tăng bị nóc chăn muốn mà nhầm trang thư xịt tiếp, đây giờ nón nó dương ăn mới lùi, dương chọp lùi này còn tài chuẩn phí, đó là dương đỏ kia đó trong kịch bị rưỡng nắng, hai giờ trong dương miên pan ca cho bà rồi, tí mua dương miên mê phong mê mùi cầm đất dương nên trong miên cái lại liên cái la cái lại hạt pran suôn cầm san, trong dễ dương thư sầm nhạt một nước cướp vầy. Vừa dưới một tiêu hoa tha, khi ông từ liên cái lấy nha mua chứ, từ on chứ. Và buôn nhóm gọt sợ bài nên shopping mà đại khi ông ấy chứ. Côn nhóm sợ bài nên cái lấy mấy lấy mình khi ông đưa chìa mình sợ bài gì. Chứ mà phùm gà thì cũng chung chung bằng cái lấy mua. Đại thôi mà đứa cục vây tư nâng rị rì. Không ấy còn liên là việc không ấy chứ. Chứ tung còn liên là việc chứ tung đấy. Mà đứa pinh vây liên là việc mà đứa pinh vây đấy. Mà đứa chỉnh này, xam chiên, sai chiên, ha học. Còn liên là tam. Lời biểu là bỏ qua thật. Đôi mà đại chấm của con tới con bài nâng bẹp lại chứ đâm vào lại, đọ vào lại con chân đời. Hay đặc biệt là trong miền cả lại anh sầm mà thị. Miền cả lại anh thơ thoa. Trong miền này cái hai là thòm mà xà la. Hay thì đến trong miền cả lại anh thơ lý yoga, cả lại anh gym rồi gọi cái hai là wellness. Cả lại anh sọc hiếp. Hay miền cả lại anh nơi rùm, chị đá không hay miền mini zoo. Mình hãy khuyên khuyên tư. Ở riêng sốt bị sạc tình tuổi của mình nên nó còn lớn. Ở school sát mòn nam mòn mì mòn nam mòn chmô lì chắc ai có school vì chỉ vật ổn sân tại nên mình cả lấy lên ba mini gốc hay trong vài gốc thống mau vào tầng nạ mà không ai có vài nâng chắc trong kịch tế sản nạ vì say ở hai hay chắc chắp ra bình nà tư nhưng thật thư hướng là ở xâm khăn môn hay bàn dương thư hướng xâm khăn và to và to to là một tiệt của cái cá nó người ta ca chai lui chả lần vừa dương ổn chút dương đạ lui một bà tới buôn đọc liên tới bằng đăng thư ấy chẳng vừa dương chúa dương đã lui tổng hơi mới mà đây về miền bây giờ có những đã xâm rừng xâm vì sao ông liên hai người incremental development cả thì what chia tầm nạ ca chia tầm nạ ca chẳng trong phở vô tổ sáng này để thua dương ai mua từ rư rít chùm ra từ lo thần xâm loay lo hay mà nước mình đẹp nhé mưa tới khơi nhà dương thưa chuyện đấy hay về tới một xã và ba chữ bón bây giờ vậy vì hôm nay đã cho là nạt trop với chân khơi tha đôi chỉ hiện biên bằng hà bạch hồng trả chả đời xa bằng hà covid đập làm buồn ấy chị đam chân tơ hay mình đưa trong chai lôi tục lôi nực tè ấy chị đam lại khát thở tự đọ tranh pi tình kia ấy chị đam chân tơ sự mẹ phun ca tự cuốn với nhung khơi ca lụa nó tăng pi cùng ruộng thì mưa hội đo cùng ruộng thì bầm lục miên bạch chai cái tê rương miên tịnh đấy ấy bằng thua ấy phun ca tự cuốn mình thòm thòi ca lụa tranh sao chả mình thế này nhưng mình chỉ trong lụa ấy chớn pi đề nhưng lụa xâm xâm thư ta mà vẹ cái này những lụa lươn pích thơ mình to này kia có tại thị trường thì mình sẽ bãi chất đài hay thòm đá trong lụa design môn của dương thầy ca lùi vùng vân chẳng nhẹ nào mà tinh muốn dương chờ nào dùng lại có bị xe thu dương thầy
nẹt để tinh khối bây giờ đây trong chân giờ rụp riêng hết trong cần thay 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 của dương trái lui trở của tinh đấy ở lui kìm rồi phía rồi ngay dương thời cái ạ vì bọn thì thả ra chân là sầm bòn lại trở lại tiền cái mùi tiết nhóm đi ra nhóm nhóm tục đây sầm mẹ thư xuân thư lời trở lại chân phía trở lại nhóm lụa đây bàn thả hà sập phía rồi thì hay vừa đồng bòn mà đồng bằng ngày là gôn tiết nhóm lụa đây mà đo sang sập phía rồi không này chân hai đại thừa ấy ca lụa bọc nhóm nhóm lụa bài mình cầm hút hay dương mình để trong ban lôi cái đi ô mà nhầm lụa một rạ ở trong lụa đạch mà bòn lô với ngồi thì ho mình đang giờ lôi mà thử ấy chứ như lụa tam tập nạc ca tập nạc cá mình đã dương thơ thì nịch nó nói chỉ ca tẹt tiền mùi ở tại thì chôn kỳ kỳ chưa thay dương thơ mền dương mền lụa lụa ấy sẽ vợ ở đấy rốt rồi bạt đi nhưng được vẹn mùi giống như lụa thì phần màn khái lụa ở này và là khi ông rốt đi khi ông từ tiệt vì nẹt lao kia vào rõm này kia lại trong bàn lối ấy rột về khi mình rút tiền ra phục chống thử đây thì mình áp xa thì nặng nâng một cái cố về nhưng chúng ta bao nhiêu tới tiền nhưng thử thử là hốt hay chúng chưa tha ca lụa về sai được lừa ca thử marketing rồi có sọc xài nhưng phía trái này trong nhưng mình là biết sọc xài và không sọc xài thì mất ở kì chắc rộng dương ọt hay cái chỗ chặt ọt cái thay attention and interest đó cái chạm ở rom hay cái chỗ chỗ chỉ chọn on đó là cái chạm ở rom chọn dân bạn bạn cái chạm làm tình hay vị chớ này đây ra trong chỉ việc không bận chỉ kêu hàng chỉ bộ cam sáp thả cần sáp chẳng cốt score nhóm chân chẳng cái tục chất dương xong bây giờ đây vị chớ lô dương toàn bỏ rùm mấy cục cái tình đài cho hay là thừa dương chết tại bị bọt từ sruol hay khi ông ăn lụa cũng hốc ấy nhưng lụa mùi mùi vô nhưng rồi tệ thì chôn đài nhưng rồi mùi mùi ấy khi ông ăn ăn quay chè tròn bàn lôi kia đi vô khi ông miên chìm nửa tha kê đi xuống mua ai thừa dương ruột bàn dù gần ăn lôi mình thừa dương ruột bàn dù thì và thông mặt đá chỉ vào cam xem cái tay nhà chồng ao cao lụa nắng bùa đầm bay prạ chùm nổ nắng cao lang cho ra tay lốp chim mà trả chỉ vào cam đá hết ấy còn mình chồng bờ cần tới đây mình chồng bàn bạc chùm nô bùa thì còn nói từ tam sầm rộp tam đầm nà ở anh chân á chà hát ấy tôi vẫn chứ khi nhóm miên cừu khi nhóm cừu khi nhóm cột phép tha nẹ lại sẵn lành đối chờ nó ăn lùi bần tay dù bị chôn chưa kìa chả ăn mơ sẽ phải gọt hai chân lòng sẵn lành tới lùi mình thấy gọt khó nào dù bị lùi mà thấy gọt ai sẵn lành thôi thì có ai sẵn lành mà nư ô mà là khi nhóm lụa đây chôn bòn hãy bóng man chùm nành rồi có sầm bài thật nâng tỉnh đây trong nâng khởi đây xa bọn ách lụa của bạn thay rồi gọi đây đến bãi xa xa lạnh mòn nhưng chẳng hỏi người chia cô bùm nón bọc chồng và nay mà trong lụa chút bọn hơi sẽ bọn còn tình phía liếm bọn mẹ rộng ở bãi chân ở bãi chân mòn trong lụa vĩnh hạt nhóm ai khác rồi gọi trong lụa bọn hơi nhóm ở thưa xa mòn đây nhập tục trào tùm lấy gọi là bọn trong từ nơi gọi là cả lưu ọt tật ọt bọn lưu ọt xe hoa cam xinh xinh ọt nhưng khi lũ ấy bóng màn thả muối ấy khi ông nâng bộ bài tôi như mọi tôi tuộc sai ọt lưu ọt liên ở lá cô kia chưa đầy phụ bóng nâng miên bật xa mật lọ với khi ông nhưng cũng nất khi ông nhóm trong lũ lùm môm đọc bề bóng khai lai kia mà cái thinh mà đầy chơi khi ông chẳng bóng tinh đây nhóm ấy xong bài chất ạch đầy là thái lai có xa bóng thật lành chỉ trọc cọp chừng đà và bòn những bòn một ngày ngày đã uất đẹp ghê tháng đầy phun cả được uất lõa đầy phun cả được uất lõa những khi ông mạnh sai gì nhưng sai một mối gì những bòn cứ chia xạ xây để chui sai ở trong bạt ấy này hay mỗi tiêu thì họ bòn tinh đầy trong trời tinh pram lô những bòn chui trong mấy cái gì đam bơi vậy đam bơi đây bòn miền đồng lai u tiêu bòn tinh mà sai sẽ bòn chui thì thường mấy người làm pi sai mà những món hai chia mà cái thứ mà để chơi khi ông ấy của thấy có mình làm bây bây giờ trong này trên anh nhân ở kia ta chẳng chẳng mà tệ để chôn mũi mũi khi ông rồi cái nào mà tệ chôn lõ mũi miên miên bây giờ chờ này đôi chai chai có sờ lạnh cuốn y giống đấy có ta cuốn y hai lần từ hiên đôi chỉ pi sai rồi có bay sai nè khi ông chán đi chẳng ai cuốn y từ rồi từ hiên thom ra pi bay sai gọi vô đi còn ai chai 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 trong bàn cuốn y tầm nè đi những đôi chút nhầm trong mà thầy để chút đại lõ lõ hãy chui sọc sai cái này hãy chui tiên phiêu lõ lõ màu cho mỗi cái này chẳng mà dừng nơi tới sọc sàn cho mỗi cái này ông mà trong chuyện lụa đây đã sẽ phiêu mà đó dương cả hồ sáng ngạt sẽ còn dụng lãng của đã thùng bạc mùi mà
hoặc là dục màu dân tới vì ở trong đi được cao tới rồi dân dân không tình gọi với nhau nè tình tình ở gọi chơi như gọi mọi khối phum gì vị thi sát từng nâng lúc và cao tăng vì chấp đau pan ca chi và cam đồng bốn rưỡi co nơi về để chấp đau thưa ca rưỡi co riêng vì chi và cam hay tự miên vị thi sát và chạy cái tết mây mây và to và to nhưng trong riêng là hốt nâng vẫn và tại chỉ đang dương đang bị khâm ấy mà dương miên là phía small strong đang đang bị khâm ấy đời xa dương cao nơi không sầm máy pol pol dương chỗ không pin đồng bốn đồng ba chứ phía small strong là miên nặng không khâm ấy nhở vụ mạ nhưng mình khâm ấy dương miên lội vì đá mà cả tinh nung ở mặt hà nung pum mui chứ nghe dương hai kia chạy mà nè mà trên đất tôi tiên đó nè đó là bây giờ tới dương thông tới cổ dương miên à trời đất đứng này dương ở trong ban xây ao cái sau mình ấy ở trong bán này nhưng mà trong bán này hay thông đá này mình được dưới rồi dương trong bàn tè lõ nơi hay dương trong bàn miên tè lõ trong bàn này thiệt trong bàn là lõ chi dương miên là lõ trong bàn này thiệt chẳng á chẳng buồn cái này dương vì trong bàn ở sông nó về nơi đó ở sông chẳng chẳng bàn không cùng rốn đôi khi này cái này nhưng lụa trang tuyết dương thưa ở thon này kì buồn dương thưa đây bị ở đôi thưa sầm nón gì thứ đấy cả na khai phliếng và mà anh khai đang biết thằng này cả na phliếng máu anh miên đi thưa cả để lan đồ chuột à bốn cô chuột đồ thưa cả bạn là à rồi lô nắng thưa lấy đang đang chọp này miên ai ska để chi ai bạn thì tuổi còn bộ lịch đã đấy biết đang là thưa ai lên cả này dân dương dùng này pi cho rằng dân dương không hút bạn cái đi cả na dương không hút à cái ca nắng thưa cái dứt cái hồ hương chà ở tuần tám sáu ba tôi chỉ mình toàn trong cuộc chơi game đã xong thời gian rồi với anh này và nói cái nơi là mình thoải chất chăng cụ thể họ bong bong lui không mà cho năm hỏi đây đừng vượt hơi dân bong miền là rõ mũi vì mình lọ tụ bây giờ dương lụa ở thu ti của dương lụa môn đó mình đá dương thở ca thầm rock hay răng hay là ăn phiến như không thầm rock dân dương mình ai không thu chút ra ăn pít thừa cái đi hay dùng đặt hướng chạm môi trường pít như group rồi các việc hạ chà ở cân tràn lượng xem thì là bạn chạy rầm lê để bấm sao để tông đồng này chỉ việc cảm chả hiền lương mau tích hay đại sa ca để chơi nâng ở chỗ chập nâng ở pi mà đầm nạc ca từ mà đầm nạc ca không ca hiệp trong mà chỉ việc cảm lấy những sông chuột mà cha ở bờ thom cam vị thì mình tịch sẵn và tổ mai dương là một tổ ca để chơi chỉ và tổ tịt cái bông thật lụa bên là không thì dễ cho bà thì chưa từ thọ bông xa cạnh không hàng trong miền này mưa mà rồi nè đây nè vẫn mình break được lẹ mình chuyển mà rồi chả bóng cái mưa tròn miền rồi những cây bông lai nhưng mà sau đây vậy cầm thêm viên nè sponsor lọp tới đang là rạp tới bọn miền nè call cho miền ấy thì chơi đó lấy cái thời án sponsor cái mùi bị bôn phèm chờn rung khan đi nên ăn cốt ăn miền giấy từ chả dương vơi mở phần to cho chị nơi không cần bị thiệt chi và cam chùm nón mấy lời bật thiên là bọt bị bắt chi ở cả chi và cam mấy lô này niên bề mặt này đáp nâng bề mặt này tôi xin án lục bán chi đẹp hái tam rồi dạ cả bằng hàng chùm bị bị bắt cứ chi ở cả chi và cam nhưng mấy đại hai tham bị bắt hay bắt ban nhưng mấy vừa ở chi và cam chụp chạy đôi chi bắt bị sáu chả chi ủ thì ho toán việc không nên được không một tục sai rồi bỏ dưỡng cư lục đơn sơ mê thì rất đại chi thập phần đặc phùng cả tạc cuốn thay vì tự bật thà phùng cả tạc cuốn cư chi
đầm bon mũi đại hiện nơi chế còng vận tải miền ca quan tro tra anh đi nhận nơi khnông còng nhung khơi miền tàng đà ráp hiệp yun chơi cha khmer ngày chờ nà từ lên nơi tìm đâu hay từ bà hai chia mà khai muốn nhung có thợ bàn từ phun ca từ cua này tại miền cái lạnh cua gì phật bàn tập môn cha chẳng bánh dân ban từ chế đo tẹt tôn từ nâng hiệp smart trăng chấm pua nẹt lụa hào nâng nẹt từ tuổi vô chả đại sa cho lơ chấm nói đi từ bong bàn từ lục sự mê thể đặt bàn đồng ná cả chi và cam là hột đọc tiền đi hào tẹt tôn từ nâng ca lụa nâng cứ mình 300 hộ bộc lực lụa tầm nẹt đại tình nâng gặp chui lụa và to ai tiền chả nhưng chẳng khi anh ta phải chạy cái tên nâng ca riệp trăm chi và cam nâng cứ miên miên ca mọt chọt hai ở vậy đã sầm khăn tam để dạ lục bằng hàng chu nó nhưng khơi đi ca rốt xí tôi chìm biến phiếp ắt một chả ra đi chả hay bờ men tên tới kinh dạy than nhà rốt xí cứ cái thời gian lôi phim phim chấm lại lục xem thế rồi mình bớt tới chứ mình sẽ sẵn lành lôi tế chả bàn tay nơi tầm biên mình đối chiếu chắc hơn rốt tờ rốt lục trong xã ca chìm mũi lục chả đời xa area bớt rư có cùng nết อาชีพกรรมแบบนั้นหรือก็ยังน่ะได้ตามการสังเกตตัวของลูกสมัยที่เราจ้ะที่มวยกีสกอลขยมที่ตัดนาให้ที่ปีขยมโดยจุ่มเรียบปีมุนมอยังตึกดาวบอกขยมเธอไอเนี่ยได้ติงได้ขยมจุ่มหนึ่งเบอร์ก็ติงอ่อนจุ่มหนึ่งขยมอ่อนจังลูกขยมมีจะรังยังใช่ให้บริษัทเนี่ยเชื่อมอที่มวยนึกขยมลุ่ยเท่าผ่อนบันนาเป็นเนี่ยมอลึกที่เนี่ยที่ปีนั้นขยมลุ่ยทลายยังเนี่ยที่มวยติด ดังใบไอเนี่ยทีมวยเนี่ยบ่จองลุ่ยไอเนี่ยนี่ก็กอดมาจำนายได้ยังเงี้ยประมาณนั้นเนี่ยมอทีมวยยังลุ่ยปนนั้นเขาเหมือนไอ้มอเอาลุ่ยเนี่ยทีปีเท่าเกียงเนี่ยทีมวยดีจังเนี่ยทีปีไปเถิดทลายยังเนี่ยทีมวยติดแต่อันไอ้ลุ่ยนี่ให้จำนายยังยังรวยจำนายลายรอดใครกูยืนได้กูไปลายทลายให้ยืนวินิจุกให้ทลายเราชนะบอลอ๋อการในเชิงให้ดังใบตุกไอเนี่ยข่อยนั้นดังลุ่นากอดมอข่อยก็เถิดทลายยังเนี่ยมอมุ่นไหน ไอ้ยังก็บุญเนี่ยมองมุ่งออกมาแต่ก็ต่อลุยหรือก็มันสบายใจได้มือก่อนช่างลุ่ยก็ในตลุบานทลายยิงการก่อนหนึ่งติงยังบ่ายังยังยังเชื่อท่าเดี๋ยวพยายามอดใจแต่ลุ่ยเลยพวกกันนั้นยังลุ่ยจูนเนี่ยนะมุ่งยังมีตุ่มนัวก็เตยมุ้ยคือเธอไม่ไอ้ก็จำหนังไอ้ก็สบายใจบ่ายังลุ่ยให้ก็ฮักก่อนหนึ่งดาวเหนื่อยเลยก็ได้ติงใดหนึ่งภูมิการแต่กุ้งห่างเห็นไงยังยังความซ่าอย่างนั้นก็ยังตุบนั่งอ่ะก่อนเยียธาฮักนั่งอด ออดบานได้จ้ะยังยังช่องถือไม่ก็สบายจ้ะไม่ยังแบบไปมาทาลูกสเปรย์เทรดคือมีกลุ่มนัดทำไมในขนมภายในอาชีพกรรมปีเซ่มวยเตี้ยนั่งแตะตรงแต่ดังการลุ่นนั่งคือโดยยังระเบียบโดยท่านลุ่นโดยบันไดจังเงี้ยบันไดมันเอาได้กูนังขาดตั้งอ้อนั่งตามระยะบัดปีเซ่ลุกโรคซีเมาส์หรือก็ลุก ลุกเมียนนั่งตั้งไปทอมาเจียบนอบอกมีตั้งอ้อยืงมีบัตรไปสอดพ้องให้ยงยงอันสะเพยชราลยงอันสะเพยชราลให้ครูทมยงเมืองเรศนั่งโดนเอาตรามในไงยุบมันยุบสอบเคยกอดเกี่ยวตายขยงให้ยงยงเชิญกอดแต่ออฟฟิศยงให้ปะหันสะเพยกอดในขนมออฟฟิศยงให้กอดลึกเมดายไอขยงให้กอดสมัยเนี้ยยุบมันเนี้ยยุบสอบให้ยงสัตว์สนามไปกอดเมดานนอมกอดดาวมือตายดาวมือกายไหลขยงอุดเพยอุดไอยัง ก็บริเวณยมชรังมีเรื่องเรื่องสเตทให้ยมมือสะเพิ่งยมชรังเตี้ยแต่เตะตรงหนึ่งเรื่องเรื่องสเตทหนึ่งยังวันนี้อาบิวอดมาจำนวนก่อนลุ้ยหายก่อนจบได้ใช้ก่อนลุ้ยก็ตัวโมเดลลุยมันยังมันจังบานนั่งเงี้ยยังจังบานกี่หายท่าลองไล่รีเลชันวันนี้การตุ่มเนี่ยตุ่มน้องมีแหละขณะยุ่งไว้หรือก็ออกมือจีบวัดยังลุ้ยก่อนหายก่อนไว้ชัดถึงมือยืนบุคคลนั้นลุ้ยหายยนลุยก่อนยังหมดจังบานนี่ ภูมินึกยังอัดถ่ายการลุยเช้านี่เจตุเตอร์เนี่ยโรคซีหรือก่อนเนี่ยเติมจับดาวมาชีวกรรมนะลกตายแต่เงื่อนเราท่าเตอร์แต่คำปรังให้เถอะแต่เทวอัดเมียนทั้งไงชกสมราอัดเมียนสายเมียนแต่เด็กจำนายไอ้ระเบียบตามสตาร์บัตวิซาร์ระบอลโลกสมัยเทระตัวระเบียบทั่วการระบอลโลกโดยเชี่ยสบายเรื่อยๆโดยเชี่ยอัดเมียนกลุ่มเนียบอัดเมียนสัมเปียกกลางเรื่อยๆเด็กลกริบช่างแบบไม่เตยอยากแตะตรงนึง ขยมมันนึกมีนัยขยมมันนึกมีนัยการขยมเนื้อเรียนในสารานอตต้นก็เสด็จโจลยึดม้าวแต่โจลแต่ยึดแต่ม้าวิเนตีก็ยังมาท่าเล็ดได้จ้า
nhưng cho bà lo chứ hay không chỉ vứt chân này khiếm ngày nào nhóm thứ ca này phần mong để nhóm thứ ca mong nhóm bay mong cà phê mong chụp kia mong liên kỳ lá mong kia kỳ kỳ chứ không biết sầm biết và ban ai đấy đó mong nhóm kia nhảy chứ không ăn khoa lề hãy mong nhóm kết nhóm kịch là mong này nhóm thử chụp bộ mạ nhóm ăn ăn bà lột kia đi và cuộc nhóm trong ban miên cầm rật và khiếm trong mang miên cầm rật hay khiếm miên lôi nơi là thương nghiêm này miên lôi dần tinh tối nhưng mà kịch ấy tia này nhiều lôi từ vị này vô cái tia này buộc khiếm ắt trong nhóm ắt là lạnh lôi mày này dương mình trong miên này dương trong miên trong ba đấy mình nay dương đôi mình đang tục lôi thế ấy và ca miên vì nấy đang lục chập đau miên tăng vì khmer rồi hôn má rồi gọi chập đau bên lục và chập cả sắc xa rồi gọi khai chi nè chấm nuôi hai bản bản chập thì ngôi krosa thì pi sẽ là riêng mà đại chúng quật cho ba loa là nó trong tranh bị riêng mong pram vậy đó thật đã bị sờ la chạm tầm mục rồi sờ la bảy sáu vạn mà đòn té nó mong của màn với chết đấy là cái này dư cả lá mong như đấy còn xua nó mày nó mùi thì pi sờ la chạm tầm mục với sờ la bảy sáu vạn nó cho ba loa này hay khu trong nơi vật thông của cả cho ba loa vậy chứ là nó mùi là vì dương từ riêng sọc ra ở đâu à cho ba loa nó ngồi kề đạm mà tiết dương xua vì nhà vì này mà hỏi vì này đang ca hút chọc liệp pẹ dây đây pê với lia ca nghe mong pê nhớ mà nhóm đặt lùm hạt ai cô sẽ cả cô sẽ xong lượng ngay trong đạch hạt khu mà dùm nuốt tam sao chỉ sẽ sơ sạ bật dạ cam nó có chưa tận lẻ vì có đặt mà khai có thơi rồi chất đó có xong lượng khu chưa là ok ta mà khiếm ở đây là khiếm đặt ngày nay chị đặt lại ngày nó hơi cứ chị đặt lại còn chứt cứ thật lẹ nhưng ai khổ là o dạng nay là nhưng ai khổ hà sập chà o con người xem thế đấy chà lúc miên vì này tăng ca bằng riêng tăng ca luôn nơi bảy trăm thằng ngày đo pe mà chi và cam miên vì này chẳng đã được cái gì đôi khi nha dương dương cũng nói hàng pe nó dương thử thứ ấy dạ pe cũng mỗi khai dương thử thứ ấy u thì họ lấy chết trôi làm không ai khiêm thử thứ thâu vơ mùi hôi hay nên cái lại xuôn o cái đề mùi hôi chứ nhóm đã tới hình cầu nữa hay hình cầu thử thật không tụm rốc cái cà nè và phẩm miên bị thi ấy mũi trong thời miên là bỏ ấy mũi rất nhom hướng tầm khăn nơi ngày đi cùng luôn giống ngày trôi cho năm không ai nữa cứ à thâu vơ rồi mẹ mưa thì rồi phía trung bình phun nữa thử thở hỏi rất ngày nó mới chia bị nầy nầy phèn gà gà nghe mùi mũi thời miên đẹp là miên phi bị nghe về chân bây giờ nó miên đà nó thở thâu gì gà nghe thở thâu gì và chùm mũi nè tinh anh thích dùng mũi côn trai không nó bà dương chúng ca chỉ dương tích tuổi đời xa hưởng phiền hưởng ấy giống đấy phần và dương phi dương cả lại na để dương trong dễ thập pê nắng việc cua là hao vậy mũi sầm khánh ca nghe nó thời là hao và dương cũng đặt về bờ mình chẳng biết thư ấy cũng mình hao vậy à vậy chứ cũng đặt tham ai nơi khăn ông cam vị thi ở chi và cam trên ngón tham ai nơi khăn ông bờ thiên là bọt vị bọt chi ở cả hai chi và cam đấy khéo tập pi phép chốc cháy nơi khăn ông mộc chùm nuôi như là bao lâu xa mê thế rất lâu xa mê thế rất có chiên nẹ đai của rục vì nấy bán cho chọc chùa này cái thà vì nấy nó mặc nơi phép thay thân ông chả nhưng lúc ăn vọt rương tầng ọc nâng đai mùi tiết lâu xa mê thế rất chả tam ở vấy đai bởi chìa bó rốt rồi có nẹ đai thay lọt bàn tình đầy lô rồi có mất phẹo rồi bó lô có trần vậy thà lúc cái chìa mà nữ đại cất lươn xong ra chất lươn rồi ha ai xong bây tờ lục tố có thay lọt bàn xe rồi có chạy rồng lên này lời bó bóng sọc xa như chả đàm chẳng này đôi xa tạ chả rắc bạc nâng rồi có cá cất bạc nâng rồi thưa ơi à chìa bà cam rồi bó lục chụp kế rồi có dần nào đây chả chứ chưa không niêm chìa đã đất ngọt một nẹ xong ra chất lươn lò tôi xâm tạng như dỗ lục xâm tạng chất lươn nhưng chưa khơi lục xâm tạng chất lươn chất bạc hay chống miên giờ đặc dần là cái nhóm dễ thả tới tới nhóm thả ớt tới ớt tới đây ông mà kìm vua chúng ta cảm thấy mỗi nhóm thả ớt ớt đây vì chúng ta dứt dứt đây hay vừa ra nhóm thả tới tới đây nhóm chất bạc tôi bọn nạt chụp giống như nhóm thả nhóm máu nhóm màu này vần vua chúng ta nhóm mọt bán nhóm vẻ thả mọt bán nhóm chất bạc vừa thả nhóm kết mưa sân nhóm mọt kết đi kết mưa sân bây buồn ngay bong kho lộ trong mạch ấy thật kết mưa sân là nắng dương tới thư mạch cả của ca nghe vị trớn thời ca ca sầm lại chất lươn vấn đây nằm bây giờ dương sầm lại chất lươn hai mình khó tin tia dương miên chậm này đang đừng bắt vì sao chán những mà đứa đẹp miên chậm này đang bắt vì sao chán có sầm mẹ chất lươn hay nghĩ khó thì của cần dùl ưu tiêu hóa bong trong tình làn mùi thẻ mũi nó thả làn mùi nó chân nằm nâng đôi khía tầm lại phải mơn khả nó người ta phải mơn phèm phần khả nó người ta phải mơn phèm thì miền custom mai ấy lọ chân nâng tới chứ cái bóng mẹ chân lươn này phần bộ phòng miền phi nó ngọt cho bán hàng chân vị chân bóng vô phải mơn này của kết hạ ứng thì vô phải mơn phèm phần bộ phòng miền người ta phải mơn phèm cái custom mai ấy bị xe
nam miền ấy là computer system sạch chiên miền chợ cột sạch chiên miền tập lô sạch chiên ấy sạch chiên chứ khó phải ăn bón mà nay là bỏ lò chứ bón được ngày cho ta ok vô phải ăn bón phải ăn à vậy ha to tầm miền to tầm miền chạy lên ba lò vân chiên lại chùm núi khổ khné còn có chỉ là tụ bán po đầm miên rồi có cá step stone cá pan bảm mán cá bìp thiệp ấy nâng đôi hạ và hai cái này bàn tay nhưng cái tham mền chỉ riêng nghề sửa lại lốc miên chả lốc miên là cái nào vì sao ấy ban ban che hồ po đầm miên na để ai đo bàn lên hay thưa ở cá sầm miên chặt nâng trầm trầm miên chỉ riêng nghề sửa nam muối dương trong thiệt trong cửa hàng đi phụ driver rồi dominant phụ này bán po rồi có phụ này cho chất truất kì cho chất và chia kì chẳng phụ nâng sầm nhà chất lừa này trong mình chỉ nhẹ bị khía đây analyze bộ bộ mê chỉ analyze con trai ông bà thấy ca mùi gót đây mùi gót bị khía group chung chơi ông mà còn trong tinh lan mùi còn trong mùi mò miên mò rồi hang không muốn nâng sầm nhà chất tinh lan mùi phần khiếm ở đây khiếm chờ là xua tay nhẹ nào mùi được trong túc chất hai nhân sầm rạch tài mà đòn chẳng nhóm chừng đánh pê cho ra đây hai nhóm chưa tham mà nư để khiếm mặt túc ở trong túc chất nâng gọt ọt bọc không phần phụ analyze ở tục chết đấy, xong bây phụ mẹ và cái đấy, có thể sơ phụ ở miền này ban chờn, anh nói hay để thơi cao thì mẹ chết dứt, hay riêng ra cái khả năng riêng mẹ chết dứt, việc họ bị lìa, riêng chỉ chờ anh, hay riêng đa toàn ghế đấy, căn căn tờ xứ căn tờ chữ phụ thưa mấy ban mẹ để tục chết á, miền chỉ riêng thôi mà đã lô cùng nọ thả ô bộ cô kho chỉ mẹ đã lô tục chết, miền chỉ riêng nghe sưu lên những cái chắc mà nước đây bậc cái miền sầm bòn mất kỳ chờ anh đó ông mà khiêm tinh lan chứ nghe tinh lan chứ huynh ta đây rất vui nơi hàng lan bồng bảy bảy bồng bảy nơi cái đàn pi này vừa đây ra nhưng score còn nơi con ông trong mà chi vào cam này score còn rob an còn tức dương mình tung chết còn hay bồi dương mình tung chết cốt dương tung chết để là bồi dương score còn hay bồi dương xạ mà đong pi tới vừa xuống chết thật tay tiền này nó hay cứ tụng tung chết vẫn bồi dương ăn miếng score mình nữa ở dương tụng chết mày bỏ score chứ như thời capi và liếm môi là mấy score nhưng mà nhẹ đầy hồ gì với cái nhẹ nó score kỳ chả là ngày ai tha lô riêng thì bắt vì sao từng ăn nó đầy vô rương nó vô lesson learn từng ăn nó mà apply để khi nông anh chị vừa cầm bỏ nhưng chưa từng ăn từng vì chỉ vật nhưng nó không ai ca riêng số ca mua giờ phơi nên bắt vì sao chỉ vật sinh sinh nó kia chớn nhưng vô với vô mau chỗ này nông ca thừa ấy mùi nhưng chưa chẳng và hay chúng snap nó ngon cái đấy này mình đi không bao giờ nhớ của chúng xua đây rồi đây còn mình bật vì sao lương mình chán của chúng nơi tại chụp xua xong rồi bỏ vào đây và những cái dương sự nhận chất mình nghĩ khó cái này dương vô là dương che tại ai dương che thằng o dương ai sự nhận chất khó và là bởi dương rương mà chúng luôn dương chỉ dương sơ kỳ hướng này dương không bao thăm mỏng được trong từ thứ đây thì cũng nhưng mà mình bật vì sao thì định đây cô mình trẻ vừa được xa lụa cô mình trẻ vừa được xa áp bị vót cô mình trẻ chắc nhầm phần nhầm thở miên tri vượt xa thằng bay nè miên đường ấy xua còn miên nẹt lắc không ai nhìn nhầm được những cái kia bờ riêng dương ở dương thằng lai này hướng lắc cái còn là phải hấp dương ngay bên này dương chỉ nẹt sầm lại những anh nói hóa cứ chia bọc phúc này rực cô này dương thưa anh môi ở bàn lọ rồi bên này bờ dương chè tư dương ăn chè dương chè tư mà nè anh dương chè thấu lọ bên dương ăn miên xây môi chè xạ xây môi này những dương to là hồ nẹt chùm liên cái chui đập mà tới lục miền hai thà bản đàng ca nghe đấy ba. Ai tục chặt bà con đầm miền đang rừng mòn miền mà nó chui chứ ra nơi chung bình dương anh chị và cam ai chụp chơi ban đầy xa dương miền bà con đầm miền mòn toàn miền đây thang còn ai đầm miền mau chạy lẹ chạy lẹ mân bấm pol mình nghe chậm. Nghe dương đập nghe dương đập nghe dương bị phịa hay dương miền mà nó lo chứ ra chăm chui được sống thời cá lưới nhưng bạch phân là nghĩa kia này miền mà nó chung bình nhóm chui chân sửa chúng ta nhưng thời ga lui mà liên nhưng còn bỏ ban lui mà liên này vẫn bởi dương ăn miên vẫn nang ở nắng ấy nhưng thời ga lui mà liên đang hổ vina này cùng tham mà liên này khác không phải từ một mơ nó ngô với từ nia này cha lẽ cái nạp bị xe hở với tới đại dương ai bật ở khai tới chi ở cả lục giả vừa nhung cái tha chlon tam bật vì sao đừng đập rương ra chỉ vật rồi bắt lục sự mê thiệt tới lục sự mê thiệt mình men chi cua xa đại thu thì đại thời miền đam tôn chờn không ca thừa chỉ vật cam nhưng mà mình là phục thì phục sập cho nó phục phục nhưng thôi cua này chẳng có vấn đề lục ai bật ba lục ai miền đại cu xã ca mơ tới đập tới phiệp xong mà trăng rồi viên khnhi nằng khnhi mỏng cha sơ tại nhà chi và cam mua chùm luôn lộ mình chưa tha mình đại thừa chi và cam của thom đại chi và cam thử miên là bệnh cạch co thử miên mệt tịnh nịch vị thi xa
bần lòng cái đầm bề bàn chùm nành chùm nành lâu vĩnh đập mới tới đôi chỉ ca thôi ca nghe nó đôi chỉ mất phe smart trăng hay đôi chỉ rich rie mình smart smart như chả ăn tiền chả chấm miên mà chấm nói gì mình nữ đại thưa ấy chỉ mỗi chấm ban liệp chả nghe mình nữ na đại đau mình chấm ban liệp dương non cái miên liệp khởi mó dương non cái từ na cái từ này và cái dương non cái đa hay cái hạt liệp cái đau mùi dương này chứ anh nó hưởng sầm khăn những nét tinh đây nhưng cả đời nét chui xong te nhưng cả đời nét chui sầm non chui cái cai cả đời chung bình khi nhông nét trôn hôn mùi nhưng cả đời cái này còn miên liệp còn trôn mùi dưới này cái khi miên này chầm hô nâng mùi còn mà là khi nhông lụa xoay cái mũi nhưng cho người còn miên liệp nhưng mình cho người còn tinh tới cái hai rong kro tại sao dưới nghề chứ ngài cũng nứt nâng mũi và te sờ nát nâng mũi dương thưa ấy cổ trên này cái đài hay dương mình nâng cấp kinh cái bàn sợi còn này chà bữa nay khi nông đồng bố miên rồi bóc bột lột thà thôi là ó bằng là ó đào pe đây khi nông cà rốt xì rồi bóc lột vĩnh bắt đào liếp ao đại cứu hái đi chụp ra được ở khi này chăng được viêm chăng ưu tiên họ bong chương nhom mình nói về chớ nông nông à giờ máy ní covid coi những cái khla như thằng sợ hiền đi là bùa na khơi vậy vẫn là bây là bong kho khi nhom miên này bong tục chật lưỡi khi nhom bong chừa khi nhom bong tròn bàn bèo lìa khi nhom mà chuối vẫn là mà nặc khi nhom sẽ nổ nhom thắng hoạt cả đi lại covid ta đọc bây ngay khối nhom thắng bong chuối hai khi nhom sụp kia hưởng ấy tí nhớ làm bây bàn bây giờ khi nhom vĩnh bong thắng cam vị thí đôi chị yên này mình chăng một đo một nẻ đi mình chăng còn mà nặc bong xua khi nhom nhưng mà là lấy pê ok dương chuối khi này tại mình chăng còn mà nặc bong khi nhom này bong chấm nành mùi chấm nành miền speaker mùi miền mình mùi chui một bên cam vị thi thôi hay nhóm chấm nành mùi bong xua mảnh nhóm uột bia chi cam nhóm một cái cốt này dán khơi nhá khơi chấm nành chấm bên chấm màu đời chấm nành chấm bên chấm máu bong ngay khởi giờ nó khơi sao mà nhóm của nó khơi bong này dán bên một nhóm kia nhà bị bong ngay khởi bong kịch bị sao mà nặng mà nẹt đi kia là hốt máu à kia chấm nành là hốt à vì dương thời ca có thể ở hiền màu ấy còn lục vũ là đặc biệt có thời ca dương có hai dương chúng cô cả chi và cam ở bao lốp group khnhiệt đại bẹp quan ở khung ngoài chi và cam mình tháp này nam muối trơ tay tự ban liệp sạc ra tay tự ban phong bạc chấm nành chả chẳng anh ấy tập thừa ai chi và cam ở bao lốp ban chấm chay chả ở cân trang chả lúc miết chả nó sai ấy sự nghiệp cam vị thi chi và cam chấm món thay được bao nhiêu ngày đi đây dừng vậy vì vị bắp chèo cả chi và cam anh nói sai anh miết ấy đi trong vậy tha không sai tập hiệp này cái đấy dừng nâng thắng rừng móm dương công phây dương công khai chăm sầm đây cho muối mình nữ nơi ta khóc lại ngu tật ta tua tiền bài bạc làn bạc ấy chẳng chẳng ngào quay quay về nơi ta vơ ta mong dần mình khó là ca khai thời mà nữ về hiện sập bơ rồi có ác hàn ở quay mua dần đây và chi vừa cam phía cháu bà vấn đề chi vừa cam phía cháu à môi chùm nguồn tiết có ai chùm lạnh dài nếu được hàng chúng ta lộ đấy lẹ bây giờ mình đã lúc mình nước xua cháu này mình nước trong xua tinh tia để hao hao vậy. Nhớ một màn ngay trong một buông là rắm kịch để thư mất rồi thư cái hài lươn thu lùm móm cái tinh phim phim của những các cái ở trong nơi lại u ó thì trong non côn trai tư cái lại ngặt đầy thông dẫn tới việc đặt đời lại những có ở ca môi là ó này những trong khi ở phơi gì những sầm non những là thư thông đa thì vẫn còn dương nghiện và thu cái ca na muốn muốn liên tục về sân và là cái ca na sra sra là một móm dương run về từ số bố cam mà co thì đấy những vì phút lúc sọc na đôi sọc na chứ hay bê na cái đây vừa mình sọc mình tụt ấy giùm mỗi khi đấy và na dương không niêm chìm mi chỉ vừa cắm công tọt slot dương ở nơi ấy sinh nghiêm dương cuối kết mình ta được không tham kiếm những dương thứ ấy đây chỉ vừa giàu và con tràn lớp về thì đã chả thử miên pe về lia từ che tràn mà tay đây sao pe về lia này cảm vị thì dương lơ khang cảm vị thì bằng tọt bằng tịch ta hái chả con về chia than api vọt bị say ở rum edi và đó sầm khăn lơ cả bằng đầu bằng đá thôn thiên mình núp và cọp đây con được hiếp cả bậc sa dự báo nâng cao sặc sà sài chiếu con thân nam po chiết campaign để ban phần lớp nơi thân nam po và cọp đây con được hiếp cầm rất iso bằng buồn pon muối nâng